aine pórtach I bróis planála teanga chosáige ina bhfuil spric chénta an le chuir le lína ganúirí léthúla Gaeilge sa Pobal. Tá foireann na Scoile ag spreagan na náltaí Gaeilge a labhairt sa Pobal. Tá comhaidbú idir foireann agus banistíocht na Scoile agus eagraíochtaí óige eile sa Gantar a chuireann seirbhís nó imeachtaí ar fáil go chasadú na Scoile. Tá club óige bunaithe sa Scoil, tagann siad le chéile go seachtanúil is scoiléine agus bíonn gníomhaíochtaí in Gaeilge ar siúl acu. Is coiste dónach a bhíonn chorhachtáil. Ghlachan gasú na Scoile páirt in imeachtaí Gaeilge an phobal ar bhain rialta, ar nús Cúrnanóig agus Cliffí CLG.